Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagée ka lôn kheun bak geutanyoe bak watée geutanyoe peuingat 13 thon peunyata Aceh Merdeka keulayi, tieb-tieb turonan payah teupeue tugaih jih. Turonan gata uroe nyoe meusti teupeue peue tugaih gata. Peue buet nyang paleng peunteng nyang wajéb tapeubuet uleh gata nyoe, ateueh bahu gata. Lheueh nyan cok peunutôh, peue tapeubuet tugaih nyan atawa takhianat. Deungon ka geutanyoe peudong Angkatan Aceh Merdeka, nyang meumakna ka tacok peunutôh, tanyoe han takhianat keupada tugaih nyan. Bah that pakriban pu, bah that beuhabéh nyawöng tu. Pakon? Sabab ka tateupeue dumna yuem, dumna peunteng tugaih geutanyoe uroe nyoe. Bak tapeuseulamat bansa, neugara, seujarah, nibak nyang ka geupeugah lé indatu. Dan na peue takeubah u masa ukeue sampoe keu donya, supaya bansa Aceh teudong sabe sampoe uroe nyoe. Na uroe nyoe nyang peuniléh nyan keuh, meunyoe hana tapeugöt tugaih geutanyoe, nyan hana lé Aceh, hana lé bansa Aceh, hana lé agama Islam, hana lé huköm. Ubena hareuta beuna geutanyoe dalam makna agama, politik, ekonomi, neugara. Nyang oleh sabab nyan, geutanyoe ka tacok peunutôh, han takhianat keupada tugaih geutanyoe. Dan nyoe keuh sabab geutanyoe ka tajaga. Nyoe keuh sabab ka tatanggong peue susah payah. Keumah droe, mangat keumah tapeujak tugaih nyoe deungon sampoereuna. Dan taleuek tapike-pike, nyoe mandum tugaih geutanyoe uroe nyoe, nyoe neupeubeuna oleh Allah lam Quran. Nyoe sisuai deungon buet nyang ka geupeugah lé indatu nyan, dan nyoe sisuai deungon akai sihat nyang deuh teukalon jipeugah cit lé bansa-bansa laén nyang mulia-mulia lam donya nyoe. Meunyoe hana tapeugah nyoe, geutanyoe ka ganjé lagée nyan, geutanyoe ka kon lé bansa meuadab, tapi ka jeuet keu bansa hana, ka jeuet keu bansa biadab. Dalam Quran, le that ayat-ayat nyang peutunyok pakon buet nyoe hanjeuet tapeubuet, hanjeuet han tapeubuet. Dan dalam Quran ka na seunipat-seunipat nyang neubi lé Tuhan nyang hanjeuet han tapakoe, nyang hanjeuet han tapham. Uleh geutanyoe maséng-maséng mandum. Neukheun Tuhan lam Quran, "Qul in kana aba'ukum," kheun, meunyoe ureuëng syiek teuh, "wa abna'ukum," dan aneuëk teuh, nyan keuh ureuëng nyang kana aneuëk, hana keunong keu gata, "wa ikhwanukum," dan syedara teuh, "wa azwajukum," dan peurumoh teuh, hana keunong bak gata cit, "wa asyiratukum," dan syedara teuh, waréh kaum teuh, "wa amwalun iqtaraftumuha," dan hareuta nyang ka tapeusapat, takeubah lawét nyoe, "wa tijaratun takhsyauna kasadaha," dan buet meuniaga nyang gata takot rugoe, "wa masakina tardaunaha," dan rumoh-rumoh teuh nyang tagalak, "ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi," nyan mandum leubeh tagalak nibak keupada Allah dan keu Rasulullah, "wa jihadin fi sabilihi," dan tameujihad bak jalan Allah. Nyoe peue nyang tapeubuet nyoe, peunutôh nyoe meujihad bak jalan Allah. Meunyoe nyoe mandum nyang ka neuseubut lé Tuhan leubeh tapeuyuem nibak buet jihad nyoe, "fatarabbasu hatta ya'tiyallahu bi amri," maka tapreh hingga Tuhan akan neuhuköm gata. "Wallahu la yahdil qaumal fasiqin," Tuhan hana neupeutunyok kaum-kaum nyang fasek. Nyoe meunyoe kon lagée nyoe nyang gata rôh lam kaum nyang fasek, artinya ingkar, talawan Tuhan. Nyoe nari seunipat nyang kreueh lagée na, nyang geuhôi lagée na, nyang payah lagée na, nyang hanjeuet han tapeubuet. Bah tapeubuet jihad fi sabilillah. Nyoe peunutôh geutanyoe na keuh jihad fi sabilillah. Peunutôh geutanyoe tacok karena Tuhan neupeutunyok geutanyoe meusti tacok peunutôh lagée nyoe lam Quran. Buet peutheun hak, peutheun neugara Islam, peutheun keumeurdekaan, peutheun pusaka droe teuh, nyoe buet jihad fi sabilillah. Peudong agama Islam nyoe jihad fi sabilillah. Nyoe jihad fi sabilillah nyoe hanjeuet han tapeuduek di ateueh nibak peukara-peukara laén nyang peunteng bunoe. Nyang meuka lagée nyan geutanyoe gohlom beutôi-beutôi. Dan jeuet lôn keuh, nyoe lôn ka lôn peubuet ata nyan. Ka lôn tinggai aneuk, ka lôn tinggai peurumoh, lôn tinggai dumpeue, lôn tinggai hareuta, lôn tinggai rumoh, ka lôn jak peubuet. Dan peue nyang lôn peurunoe bak gata, na kheueh kon lôn jak peugah mantong. Ka leubeh awai lôn peubuet. Nyoe bukti-bukti lagée nyoe hanjeuet han talakée bak ureuëng nyang keuneuk dong ikeue di Aceh. Dikheun lom lé Allah, "Ya ayyuhan nabi, ittaqillaha wa la tuti'il kafirin wal munafiqin, innallaha kana aliman." Nyoe ayat nyoe neupeukeunoe lé Allah keu Nabi, keu geutanyoe roh cit. Hai Nabi, ittaqillah, beutatakot keupada Allah, "Wala tuti'il kafirin," bék taat keupada kafé. Timu beulani nyan kafé? Si Sudomo kafé, si Radi Prawira, nyang mat péng. Nyang mat péng nanggroe Indonesia kafé, nyang mat teuntra nanggroe Indonesia kafé, nyang jeuet panglima prang jih kafé. "Wala tuti'il kafirin," bék taat keu kafé. Teuntang lagée na? "Wal munafikin," dan awak munafék. Lagée si Soeharto dan anggota kabinet jih. Pakon munafék? Meunyoe jih beutôi Islam, ka huköm Islam jak peudong. Pakon huköm Pancasila jak tuka, Pancasila jak tuka Islam ngon Pancasila. Kan deuh-deuh that? Seumike. "Wala tuti'il kafirin wal munafikin," bék taat keupada kafé dan bék taat keupada awak munafék. "Innallaha kana aliman hakima," Tuhan nyang teupeue. Tapi pakon cit ban saboh nanggroe geutanyoe peugét lagée nyan? Hana meupat lé meuneumat, jak lawan. Nyang geutanyoe hana jeuet rôh lam hom nyan. "Wattabi' ma yuha ilaika min rabbika, innallaha bima ta'maluna khabira." Dan hanjeuet taseutôt peue nyang ka neubri wahyu, ka neupeutrön lé Allah, dan Allah neuteupeue peue nyang gata peubuet. Hanjeuet tameusulet bak Tuhan. "Wa tawakkal 'alallah wa kafa billahi wakila." Dan lheueh nyan mandum, lheueh tapeubuet peue nyan mandum, bék weueh-weueh teuh tatawakai, tamumat bak Allah, "wa kafa billahi wakila," dan ka seb Allah nyan. Meunyoe ka lagée nyoe hana weueh-weueh teuh sapeue lé. Nyoe surat Al-Ahzab ayat 1, 2, 3. Peue nyang geutanyoe peugét? Nyoe mandum meutamong-tamong, meutamong. Agama, ya, peujuangan nyoe politik keunan. Tapi politik nyoe nyang keu politik Islam. Ekonomi, nyoe ekonomi, nyoe ekonomi. Peue nyang tapeugét lé geutanyoe umat Islam? Nyan agama. Bila agama Islam hana tapeucre agama ngon agama. "Alladzina amanu yuqatiluna fi sabilillah." Ureuëng-ureuëng nyang meuiman geumuprang bak jalan Allah. Ureuëng nyang meuiman geumuprang bak jalan Allah, geupeudong huköm Allah. Nyoe lé geutanyoe. "Walladzina kafaru," dan ureuëng nyang kafé, dan ureuëng nyang kafé. "Yuqatiluna fi sabilit taghut," jimuprang bak jalan peumeurintah nyang zalim. "Faqatilu auliya asy-syaitan." Hanjeuet taprang rakan-rakan jén nyan. "Inna kaidasy syaitani kana dhaifa." Daya upaya jén nyan leumoh, han meunang jih ateueh geutanyoe. Lôn ulang. "Alladzina amanu yuqatiluna fi sabilillah," ureuëng nyang meuiman beutôi-beutôi geumuprang bak jalan Allah, lagée geutanyoe buet. "Walladzina kafaru yuqatiluna fi sabilit taghut," ureuëng nyang kafé, teuh ureuëng kafé. "Yuqatiluna fi sabilit taghut," nyang muprang bak jalan peumeurintah nyang zalim, nyang kon peudong huköm Islam. Lagée ureuëng Aceh jak tamong sidadu Jawa, ka jeuet kafé, meunurot ayat nyoe. "Walladzina kafaru," soe nyang ka kafé, hai muprang bak jalan taghut, bak jalan peumeurintah nyang zalim nyang kon Islam. Jak teurimong peurintah bak Murtani, bak Soeharto, bak Sudomo. Nyambung? Akibat leubeh trang nibak nyoe. Ureuëng nyang ka jak tamong sidadu Jawa, jak prang geutanyoe, jak teurimong peurintah dari Timur Dani, dari taghut, "Alladzina kafaru," nyan keuh ureuëng nyang ka kafé. Na trang nyan? Surat Ali Imran ayat 76. Pakri hana tem kheun ureuëng Aceh nyang ka jak maté, baru jak peudong teurimong peurintah Timur Dani kon kafé? Pakri ureuëng Aceh mantong jak meudoa keu si Gadai, di tolong nyang sidroe timbak, sidroe musoh. Peue nyang meudoa? Pakriban ureuëng Aceh geutem? Bak meuseujid-meuseujid yue seumayang rayeuk. Hana imum meuseujid nyang han geutem. Beta geupeugah ka ipak that, hana meusidroe nyang kheun han geutem. Nyoe ka meulanggar huköm Islam. Nyan ureuëng Aceh nyang ka jak tamong sidadu Jawa, ka jak muprang, "Yuqatiluna fi sabilit taghut," nyan jih ka kafé. Nampak? Nampak ya? Ali Imran 76. Ureuëng Aceh nyang jak peugét droe keu sidadu kafé, droe keu polisi kafé, jak tulông kafé, jak lawan geutanyoe peudong negara Islam kafé. Nyan hana jeuet lé. Jih ka khianat keu bansa Aceh, hana jeuet lé keu Aceh, hana jeuet lé keu Islam. Nyoe peureulée that lôn baca keulayi, kareuna meusambong ngon surat nyang trok di gampông Beuklam, nyang na ureuëng chik gata nyang peugah bék ka ngui-ngui péng droe keu lam buet nyoe. Sabab hana muphom makna jihad. Watée geutanyoe ureuëng jak sapat péng, nyoe geutanyoe ureuëng jak bi peue nyang na bak droe teuh. Hana péng tabi teunaga, hana péng tabi péng. Nyoe kon tajak mita gaji geutanyoe. Meunyoe lôn nyang i ateueh gata, lôn bi péng lôn nyoe keu buet nyoe, kon tajak sapat péng. Nyan cit gata. Bandum gata nyoe, soe nyang na péng ibi péng, cawong ka ibi péng, trang ibi. Jadi meunyoe na ureuëng teumike, bék ngui péng droe buet nyoe. Ho cit tamiyang ngui péng, Ka kon lé jak meujihad, ka kon lé jak muprang sabe, ka salah pham. Salah pham nyang mubahaya lagèe na. Nyoe salah-salah pham lagèe nyoe ka teujadi kareuna ureueng nyoe ka trép that ijajah. Peue that bak tapeugöt ureueng seumike beutôi. Nyoe gata nyang ka tateupeue. Ka tateu'oh seumike beutôi, bak jak peurunoe ureueng nyan. Aneuk miet. Nyoe gata nyoe kon lé aneuk miet, nyoe lôn kheun miet. Gata nyoe ka ureueng dewasa, ka ureueng akil balek, ka tanggong jaweueb droe mantong-mantong. Ka jak peugah bak ureueng chik, ka jak peurunoe bak nyan. Di Nabi Ibrahim paih neupeurunoe ureueng chik. Watèe geupeugah bèk kajak seumah Tuhan, deungon jroh geupeurunoe ureueng chik. Ulôn ka leubeh le ileumèe bak droe. Nyoe lôn peugah na Tuhan teuh sama that bèk seumah patéh. Nyoe gata nyoe meujipayah. Ingat ureueng chik gata hana lé miyueb komando ureueng chik. Gata ka ureueng ka miyueb komando Tuhan. Kareuna tanggong jaweueb droe teuh. Gampông nyan. Nyoe, asoe ayat-ayat nyoe gohlom geupham uleh ramè lagèe na ureueng Aceh. Roh ureueng-ureueng nyang ka kirém aneuk agam keunoe. Nyoe pat keuleumahan geutanyoe nyang paleng rayeuk. Nyoe meumakna tanoh teumpat geutanyoe gidang kon tanoh kong, tanoh leuhop, tanoh hanjeuet tapeudong rumoh ateueh tanoh lagèe nyan meugulé. Bansa Aceh jinoe nyang ramè peugah droe mantong Islam, tapi han geujeuet udép dan han geujeuet maté lagèe ureueng Islam nyang beutôi-beutôi. Nyan peukara-peukara nyang kon peukara-peukara nyang ka neuteugah uleh Allah dalam Quran. Jeuet keu Quran na meusipreuk ban saboh nanggroe Aceh. Na jeuet-jeuet rumoh Aceh. Dan ayat-ayat nyang ulôn beuet bak gata jinoe, nyoe ka meutuléh sinan. Hana payah tajak keunoe. Tiep beuet nyan. Tapi hana soe boh makna nyang beutôi lé di nanggroe. Quran ka jeuet keu kitab meulagu, buku nyanyi, kon peudoman udép, kon undang-undang dasar negara. Quran ka jipeugöt keu meuneu'en, meutarék-tarék lagu, musabakah ayat bunan, meulumba-lumba. Kon bak peudong huköm Islam meulumba-lumba, tapi bak meulagu. Quran ka jipeugöt keu upacara, lagèe Upanishad dalam agama Hindu. Ulôn sipa-i Jawa. Lôn deungoe trok An Soeharto nyang reuloh agama Islam, jijak u Kutaraja, jijak hadé bak musabakah. Ya, Soeharto nyang peugöt Pancasila musyrik, keu peudoman udép ureueng Islam, nyang keuneuk gantoe Quran keu peudoman udép. Nyang bandum ka geuteurimong oleh ureueng Aceh deungon hana geulawan. Bèk han geulawan.